King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniti pung kadua nang Domingo ning Adviento, ipanalangin tamu ing kapayapan king mabilug a yatu, king kekatamung bansa, at karing kekatamung pamilya. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, king pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya ampon mapamakalulung Dios, e mu paintulut king nanuman pigagap para king bie keti king yatu, maging sabagkal ya king pamagsadya mi king panyatang ning Anak mu. Ing tuturunan ning maligayang kabiasnan mu, papalyarian na kami sanang miyagum kaya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king lahi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan yang lunto ing metung a bayung ari, ibat karing palipi nang David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan at gelingan, para king pamanimuna na king balen na. Balu na ing kaburian na ning Ginu, at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata, o king daramdaman da ring balugbug na. Atulan no ring pakakalulu king alang pamangabiran, at pamingwan no matulid ding maina. King amanu na miparusan ya ing bansa, at mangamate la ring taung marawak. Panibalan no ring keyang memalen king hustisya at king katapatan. Miyabe la king kapayapan ding asung gubat at ing tupa, at magkera ya ing leopardo siping ning biserong kambing. Mangan lang miyabe ing biserong baka at ing biserong leon, at ing manese karela, ya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing oso, at matudtud lang miyabe ding bisero ra. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanu balang ing anak, agyang pialungan ne ing ubingan at kamandagan. King Sion, ing bunduk a banal ning Dios, e ne mikaating nanumang dewakan. Ing bansa mikatmuan yang beluan king Ginu, antimo nung makananu lang mitmung danum ding dayat malat. Datang ing aldo, potang ing bayung ari, ibat king lahi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring bansa king banal a siudad at parangalan de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Ikanta taya pu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul alang pamangabiran, king kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilog Eufrates angga king sikoti ning yatu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan no ring maina at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantungan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat ban ituru ra katamu at ban mika kapanayan tamu king kapamilatan na ning kapibabatan at sikanan lub a babie ra ding kasulatan. At mananu na sanang ing Dios a panibatan ning sablang kapibabatan at sikanan lub, papalyarian na kayung mikapamipapanupaya king pamanuki king alimbawa nang Kristo Jesus, ban kanita ikayu ngan king metung a siwala, ayampangan yeng kapurian ning Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, king ikaligaya ning Dios, tanggapan ye ing metung at metung, antimo ing pamananggap nang Kristo kekayu. Sasabian ku kekayu, meging talasuyu ya i Kristo karing memalen Judio, e mu para apakilala na king ing Dios, biasa yang tupad mitmung katapatan king pengaku na karing pipumpunan da. Nune, para arinan na la namang dalan ding paganu, ban apaligayan de ing Dios king keyang pamaglunus. Antimo ing sasabian ning kasulatan, uli na niti, pupurian da ka busal ding paganu, at dalitanan keng kapasalamatan ing kekang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Isadya ye ing dalan ning Ginu, itulid ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas na ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya at menaral i Juan Bautista king desierto karin Judea, at anti keni ing sasabian na, "Sumisi kayu't magbalik lub, uling malapit na mu ing pamagari ning Dios." I Juan ya ing taung amanuan ning propeta Isaias, inya nganang sinabi, "Ing siwala king desierto kukulait na, isadya yu ing dalanan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a keyang dalanan." Megawa king buak kamelyu ing imalan a susulud nang Juan, at makakabat yang megawa king balat animal. Ing pamangan na durun ampon pulut panilan. Migsarya la keya ring tau Jerusalem at ding sablang tau Judea at ding manuknangan king kabilugan a distritu ning ilug ning Jordan. Pisiag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Dapot panakit na karing dakal a Pariseo at Saduseo a pasiratang ban pabinyag, ngana karela, "Ikayung lahing ubingan, ninu ta ing minutus kekayu ban takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune kong sisisi karing kasalanan yu, ipakilala yu king pamagbayu yung bie. E yu panganga sasabian king ikayu lahi na kong Abraham. Sasabian ku kekayu, agyang kareting batung deti, ing Dios makapalto yang tune lahing Abraham. Ngeni pa makasadya neng dugpa ing palakul karing yamut da ring tanaman, ban ing sanu pa mang dutung a e mikakabungang mayap, makutud ya at miyugse king api. Bibinyagan da kayu king danum ban mipakilala king sisisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan. Dapot ing daratang katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. E ku man karapat-dapat mamibit karing keyang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon king api. Atyu king gamat na ing keyang sabungke. Linisan na ing keyang pidadaran, at tipunan na ing trigu king keyang kamalig. Dapot ing sepu, dulukan na king api a e matatda kapilan man." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Mipatudtud ko pu na bengi kareng tatambol. Manyaman pa pu matudtud ngeni, e, marimla na. Nya, e yu pu tutudturan ngeni, e. Manyaman-nyaman ing matudtud. I-greet tala pa pu ing balang metung, peace, peace. Sige pu, peace. Lalu na pu karening sida Belbel. Peace. Mua la pu kanaku reni. Asne pung kasanting ining pamaglarawan nang Propeta Isaias king panyatang ning bayung ari a ibat king palipi nang Aring David. Ngana, payapa lang miyabe ding asung gubat at ing tupa, ding sida Belbel ampo ring Yellow Sea, ne pu. Magkera ya ing barag, siping ning biserung kambing, ngana. Mangan lang miyagnan ding biserung baka at ing biserung leon. Mangan lang miyabe ding damulag ampo ning osu, at matudtud lang manyaman reng anak da, ngana. Ing manyese kareting animalis, nganang Propeta Isaias, anak yang malati. Anak yang malati. Tatalan ya pang ubingan. Diang kanung tuktukan ne ning ubingan, e ya numanu balang, diang kamandagan ning ubingan. Akit tamu kening pamaglarawan nang Propeta Isaias, dening animalis a dating mibubungil, miyabe lang payapa, ne pu. Dening kontrapelu king bangis, miyabe lang mamangan. Deting dating mipapate, matudtud lang miyabe, ne pu. Ding dating mikontra at milalaban, e la mipanyagpang, ngana, payapa lang miyabe, alang manasakit, alang mipanasakit, alang mipapate. Imposible nung isipan tamu, ne pu. Kaybat ing manyese, anak yang malati. Yang kukumpas karela, nganang Propeta Isaias, anya payapa la, tame la, very good la. King propesia nang Propeta Isaias, makanyan ya kanung ing mapalyari, potang lunto ya ing talapangabus a ibat king lahi nang Aring David. Ngana wari potang datang ya ing Emmanuel, a pagsadyan tamu. Kapayapan ing makapanaya karing sablang lelangan, ngana. Peace is awaiting in all of creation. Kalupa ne ning sasabian na ning dalit a pakibat a kinta tamu, miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, at laganap sana ing kapayapan, manggaman kapilan. Nyang aku nandin ing panagkat na ning kaduang kandila ning Adviento, kaduang Domingo, kapayapan, o ining panyaus na, payapang buhay. Nung posible karing animalis, antimo ing sasabian nang propeta Isaias, posible mu naman sana kekatamu. Ne po. Daratang ing Pasku, daratang ing Dios, busal tamu, ala pa mung mibubungil, ne po. Ala pa mung mipanyagpang. Ala pang migigera, ceasefire, cease the fire. Patdan ye ing api, ngana. Ala pang mipanasakit lub. Ala pang mikukontra, mipapate, mipanyira, mipagbas, mipanisnab. Keti pu Betis, 8 na ku, mag-8 na kung bulan. Ala namang krimen keni. Pero dakal la ring mipagbas, mipanyira keng social media. Tuknangan yu pa, kadua na nang Domingo ning Adviento. Ing Ebanghelyo nganang kukulisak San Juan Bautista, isadya yu ing dalan ning Ginu. Itulid yu ing daklat a dalanan na. Ing magsadyang dalan, matulid a dalan para king Ginu, ya pin ing masanting a pamiyutus. Peaceful relationship among us. Ding bane pane mibubungil at mipanyagpang baluktut ing dalan da. Ding mipanasakit lub, ding mipapate, kubit-kubit ing dalan a sasadya ra. Ding pane mipapate, mikukontra, nanu mu, baku-baku ing dalan a gagawan da. Anya pung Dalo baryu, ganaka ku, mipulung kami reng CPC king metung a baryu, kaybat na ning misa. Anyang mag-meeting kami, ating mitatas a boses, ating mapali buntuk, ating e mikasundu, ating e pa mikaintindi. Kaybat ayalak da atyu ku. Atyu pala ya mu, ngara. E ta marine kanyan, ngara. Mipapate tamu arapan nang Among. Makanyan yan mu naman ing amanuan ning kaduang Domingo ning Adviento. Datang ing Ginu, let us set aside our individual differences, ne po. Ala pa mung toxic, ne po. Ala pang killjoy. Alang mamatdang tula. Matda ing tula at saya king pamagsadya king Pasku potang ating balamu asu't pusa. Ne po. E mu apiabe. E mu apirungut. Potang ating mipanisnab, mipagmatas a lub. E masanting. Akakit da pa mu reng anak neng kai, ampo reng kayanakan. Potang mipapate, mipanyira. Ngana waring San Juan Bautista king Ebanghelyo, kalupa yu ugali kanita ring Pariseo at Saduseo. Aus na kanita, "You brood of vipers," ngana. "Lahi kong ubingan," ngana. Nya, misindian ya ing kaduang kandila. Ngana mawari kekatamu, e ko marine kanyan, daratang ing Ginu. Atyu ing Emmanuel. Tuknangan yu pa mu ing bangayan. Tuknangan pa mu ing pagmulan ning pamisagsagan, at abe-abe tamung palaganapan ing kapayapan, panugalian ing masanting a pamiyutus. Ing panyaus nang Juan Bautista, sumisi kayu at magbalik lub, uling malapit na ing pamagari ning Dios. Nung tune tamung sisisi ngana, ipakilala tamu king pamagbayung bie. Kaniti pung misa, anyawaran tamu ing grasya ning pamagtimpi king sarili. Self-control, ne po. Karing mahilig manyagpang, pigilan yu. Ne. Karing mahilig makipate, pigilan yu. I-control yu ing sarili. At ing grasya ning kapakumbaban, humility. Bayu ka kumontra, magpakumbaba ka. Pota ika man, kalupa ne ning kukontran mu, kalupa mi. Let us together work for peace. Ne pu. King pamilya tamu, karing lugal a nung nukarin tamu mag-obra, king parokya tamu, palaganapan ing kapayapan, papalyarian ing pamikasundu, anting pamiyabe-yabe, pamagsadya king panyatang na ning Ginu. Let there be peace on earth, ngana nitang kanta. Let there be peace in Betis, ne pu. Sabian yu pu pasibayu, peace, king balang metung, peace. At laganap sana pu ing kapayapan, manggaman kapilan. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku, Ibpang lubus, Dios, Ibpang malipayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, ban idake ne ing kayang Banal a Espiritu kekatamu, at mayakit yang mabie busal tamu ngening kasalukuyan. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Espiritu ning kabiasnan, antabayanan ne ing Iglesyang parating mipapasyag king mayap nang balita ning kayarian king sikanan, keyalan takut, at kambe ning maragul a pamakirame, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Espiritu ning belwan, kasiyan no ring pamuntuk ding bansa at ding sablang opisyal pampubliku, king metung a pamagnasa king kapayapan at hustisya para karing sabla rang sasakupan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Espiritu ning kausukan, dinan nong sigla ring sablang gagawa karing batas, ban apabandian do ring karelang bansa karing makatuliran at alang pamangabiran a batas, at ding hukuman, ipairal do reting mitmung katapatan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Espiritu ning upaya, pasiknangan na katamu, ban ipaglualu tamu ing sablang mayna at matbud, at pagkaluban na katang propetang maging siwala ring kalulu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Espiritu ning kamalayan, dinan na katamung malalam a belwan king kekatamung kasalpantayanan at karing pusu tamu, ban mabiasa tang manakit at munye ulaga king pagnasan nang gawan tamu ning Dios, ban tune tayang atalakad ing keyang kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Espiritu ning kagalangan king Ginu, tairan na katamung gumalang at lugud king metung at metung, pauli ning kagalangan king Ginu mismu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, lubus ka sanang mie busal mi, ban king saup mu, apakiabutan mi ing pamakisanmetung king Dios, king metung at metung, at karing kekaming sarili, at tanda ning kekang pangayatsu. Maging Ginu ra ka sana, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplap ka sana king mapakumbaba ming panalangin ampon ain, at ing nanuman kakulangan da ring sarili mi, ganapan na sana ning lunus at pakalulu mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Kanitang migpakumbaba yang dinatang antimong tau busal mi, tiparan ne ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni manenaya kami at manalig king kamtan mi sana ing kaligtasan a mipangakung miyabie kekami, potang i Kristong Ginu mi, miyuman yang datang kambe ning maragul nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa ing Birhen Maria, mibait ya, Kristo dintang ya, at datang ya pa. Maranatha, Amen, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing tinape ning bie, pilasan at lawen yu ing kayapan at kapayapan a daralan na. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, kaybat ming tinanggap kaniting tinape ning bie, king kapamilatan na sana ning pangayagum mi kaniting Eukaristia, ituru mu kaming sumuring mipnung kabiasnan karing bage-bage atyu king yatu, at pakamal lalu karing bage a makainggil king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli iting kanung announcement. Mayap a yabak pu kekatamu ngan, kapabaluan pu. Ken pung daratang December 8, Lunes, pagmasusyan taya ing solemnidad ning Immaculada Concepcion. Ing misa tamu pu keni pisamban, 6 a.m. ya. Paganaka pu na iti aldo yang pangilinan o holiday of obligation. Inya sat, obligasyun tamu pu anting Katoliko ing simba kaniting mesabing aldo. Agkatan da kayu naman pung tumagun keng pamiparangal ning Virgen Maria, kapamilatan ning Harana kang Maria, a maganap mu naman pu keng December 8, alas 7 ning bengi. Keng December 13 naman pu, aldo yang Sabado, gampanan taya pu ing 11th Betis Grand Marian Procession. Iti maganap ya kayari ning misang alas 5 ning gatpanapun keng mesabing aldo. Ban munye dalan keng Grand Marian Procession at anting pamagsadya na mu rin keng daratang a simbang bengi ampon Pasku, ala nang regular Sunday Mass king bisitas itang aldo Sabado at Domingo, manibat December 13. Misundu na la pu pasibayu ding regular Sunday Mass karing bisitas, manibat pu king January 10 and 11, 2026. At katataulian pu, atin tamu pung Marian exhibit, keni ya pung lalam ning at babo ning Parish Museum. Open ya pu ngeni at dakal pung salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu para king bendisyun. O Ginu, pakaluluan me ing balayan mu, at e me pagkaitan king pamamatula mu keti king yatu, ampat ika mu rin ing makiburi, ing makipagkalya para king bie alang angga. Amen. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu.